Ja sobie taki mały węzełek uwiązał, trochę chleba tam, trochę kawałek słoniny, jakiś tam, bo to najłatwiej było mieć i idę w świat. Mówię, tata harmonii nie chce kupić, ale tylko je ma, nic nie mówi dla tata. Proszę już, całuję w rękę, nie mówić dla tata, ja chcę iść na służbę. Ale co ty robisz, jak ty? Ty pójdziesz na służbę, no to co, inaczej nie zarobię pieniędzy i nie kupię harmonii. I mama dla... siedź, ja pójdę do ojca i porozmawiam. No, tato był na gumie, poszła. I wpadają oboje, tato z armitrem, zapasek, chcesz tu się trzymać jeszcze i tak dalej. No i ja tak tłumaczę, proszę, tatu, to już tyle czasu, już rok czasu, tata, proszę, żeby mnie kupił tą harmonię, nie kupuje. I nie obiecuję wcale, że kupi. Dobrze. Pójdę i kupię, ale pamiętaj cholero, jak ja kupię ci tę harmonię, a ty nie nauczysz się grać, albo będziesz diabli wiedzą do czego grał, no to ja tam wtedy porozmawiam. Przełomie jak gdyby instrumentów działających na tym terenie. Tu kiedyś nie było harmonii. Była wiolonczela, nazywali ją baselnią i skrzypki. Jeden wtórował, drugi melodię prowadził. Takie były orkiestry i tak odbywały się wesele i zabawy i tak dalej. Ale to właśnie ona wchodziła z Węgier, z Austrii. No ale to harmonijka, ta jedynka tak zwana, to zupełnie co innego, to nie można porównać do dzisiejszych trzech rzędów i później nawet, już w latach 20., 5., 30., już u nas gdzieś tam trzyrzędowa harmonia się znalazła, ale to już musiał być jakiś naprawdę muzyk. Ja byłem małym chłopcem, to taką półtonówkę, tak zwaną. W jednej stronie się ciągnie miechem, to jest inny ton, a w drugim jest, a z powrotem ściągać to jest inny. No dlatego tak to pospolicie na wsi się nazywało półtonówka. W Wygonowie mieliśmy wujka takiego, on miał harmonię właśnie taką. Jak ja chciałem jechać na ten odpust, tam był odpust w Boćkach, no Wygonowo należało do tej parafii wtedy. To jak tylko Rocha ma wyjść, to tata prosiłem na litość Boga, żeby ja tam mógł pojechać na ten odpust i tej harmonii trochę pograć na nim.
jeszcze jest dalej. Filozofia to przyjemność, odprawia w żyłach krewa. Jestem w niebie.